Mga partners, el mga klase na mga eskwela na Barangay Patalo, nuay kansela a mediante la avenida. Na-report ni Gino Franco Torres. Report del Pueblo. A mediante del mal tiempo, na entrevista del Imedia con Mayor Ben Climaco mientras senepisrali na Zamselco, ele anuncia kaya kansela el klase na eskwela publiko na barangay de Patalon. We just like to inform you, no, tapela kita kay Alina Patalon, ya deklara el barangay kapitan, di Atun Rojas, ya call off el clases por caso del Fuerte Aguacero. Si, bahaya daw, ma'am. Bahaya sila alya and they can declare the calling off of classes. El Imedia anda na barangay Patalon para mira el sitwasyon. Ya pasa el Imedia na eskwela elementaria del Patalon, tiene klase. Asikun con el barangay kagawad Antonio Buscas, kay nuay kansela el klase na eskwela. Actualmente parang yauyon antes kay ang siya daw gani habla kay el eskwela daw gani aki na el klase aki na Patalon suspended. Parang false alarm si kasi ang mga bata yan absent lang los demás kay por sa ulan gani. Pero hindi habla kay yan suspend kat el klase kayot. Kay may man sila Grande Rio para trabesa aki nuay aki kanamon mas suspend pal klase. Notable el mga bata na eskwela del elementaria del Patalon. Después na barangay Patalon, yanda también el media na barangay Labuan. Notable nuay klase kay nuay el mga estudyante, donde el OIC del Ramon Enriquez High School yabla. Okay sir, ansina el yasusidi kay usually basta ansina puerte el viento, kabar puerte el ulan, tamanda kami bolbi kon el mga bata kay para pwede kami sa bolbi na kasa pa hindi kanila alkansa el avenida. Pero ya progyunta gani kon el diamond principal kay talyaman lina meeting si pakilaya kami ablal principal si Kosa daw asi na elementary sige lang daw kami na yan monitor kami anyan na elementary yamanda sila bolbe mga kwato bata tamin por eso yamanda tamin kami bolbe amon mga bata. Ya pasa también el media na Rio del Labuan, donde está el mga escenario para puede pasar el mga vehículo para na otro lado del camino. Gino Franco Torres, E105.9 News FM, Imedia mo. Report del Pueblo.